Ezekiel bung 25. Amon kalh a genkholhna. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, ka kiangah, Mihing tapa, Amon tate masuan inla, a tungthu uh gen in. Amon tate kiangah, Toupa Pathian thu ngaikhia unla, Toupa Pathian in hichiin a chi: Ka mun siangthou hihnit a om a, Israel gam hihgawp a a om a, Juda inkote sal a a pi a a om lai ua, Awi ing e, na chih ziakin, ngaiin, suahlam mite kiangah a hon tan ding un ka hon pe ding ahi. Nang ah buk a koih ding ua, nang ah tenna a bawl ding uh, na theigahte a ne ding ua, na nawitui a dawn ding uh, Rabah khua sangawngsau in dingin ka bawl dia, Amon tate mun gan hon kualna mun dingin ka bawl ding. Huchiin Toupa ka hi chih na thei ding uh. Toupa Pathian in hichiin a chi: Israel gam tunga na khut na bet a, na khe na pek a, lungsim tengteng a a siatna tunga na kipah ziakin, ngaiin, na tungah ka khut ka lik ding a, namte kiangah gal lak dingin ka hon mansak ding a, mite akipan ka hon phuk ding a, huai gam akipanin ka hon hihmang vengveng ding, ka hon hihse ding a, huchiin Toupa ka hi chih na thei ding, chiin. Moab kalh a genkholhna. Toupa Pathian in hichiin a chi: Moab leh Seir in, ngaiin, Juda inkote namdang bang ahi uh, a chih ziak un, Moab pang khat, khopite lampang, gamgi zul a khopi, a gam thupina pente, Beth Jesimoth, Baal Meon leh Kiriathaim lampang ka hong ding a, suahlam tate tan dingin Amon tate toh ka pe ding a, namte laka Amon tate theihgige a hih nawnlouhna ding un Moab gam tungah thugel ka tangtungsak ding a, huchiin Toupa ka hi chih a thei ding uh, chiin. Edom kalh a genkholhna. Toupa Pathian in hichiin a chi: Edom in Judate inkote tungah phuba lain nakpi takin thil a hihkhial hi. Amah thu kia a, a tung ua phu a lak ziakin. Huaiziakin Toupa Pathian in hichiin a chi: Edom tungah ka khut ka lik ding a, a lak ua kipan mi leh sate ka phuk mang vek ding a, Teman akipanin ka hihgawp ding a, Dedan phain namsauin a si ding uh. Huchiin ka mi Israelte khut ah in ka phulakna ka tungsak ding a, Edom tungah ka hehna bang zel leh ka thangpaihna bang zelin a hih ding ua, ka phulakna a na thei ding uh, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Philistia kalh a genkholhna. Toupa Pathian in hichiin a chi: Philistia mite phu la a tangtawn a kimelmakna a mi hihman utna lungsim sia pu a phu a lak ziak un, Toupa Pathian in hichiin a chi: Ngaiin, Philistia mite tungah ka khut ka lik ding a, Kereth khomite ka phuk vek ding a, tuigei a mi omsunte ka hihmang vek ding. Huan heh mahmahin salin a tung uah phu ka la ding a, huchiin a tung uah ka phulakna ka tungsak hun chiangin Toupa ka hi chih a theita ding uh, a chi hi.